O le tusi e lua I tupu, o le mata upu mua, o le talai mena o ia asaia. Ua sili le oti o a apo, o na fōua le o Israelu e Moapi. Ua pa ui fua asaia I le mea wha upenga o le wha malama ilo na fea upitolunga I Samaria. O na mai ai lea, o na wina atua I lea e I o au auna. Ua whai atu iai. Ina o ia. Ina fesili atu ia pele se pulo le atu o e kerona. Pe au te malolo I le nei bai. Aua fetala ia tu le angelu o Yehova ia Elia le tisepi. Tu ia I lunga. Ina alua e whaafeta ia I au na le tupu o Samaria. Ia e whai atu fo ia te I latou. Ona wale ai ea se atua Israelu, tau te o atua I e fesili, ia pele se pulo le atua o e kerona. O le mea lea, o lo whapeona whetalai mai ai o Yehova. E te lea lui fo lava I lea moenga, wa e alua ai ai. E o le a e o ti lava oe, o na alua I leo Elia. Wa fo I atu au na ia te ia. Ona whai mai ai leo ia ia te ilato. Se a ea le mea wau tau fo I mai ai. Ona lato whai atu ai lea ia te ia. Na alua ai le tasi tangata e whawhita ia I mai ia te I mātou. Na whai mai fo o ia te I mātou. O ia. I nā fo atu ia I le tupu na wina o tau. Whai atu ia te ia. O lo whapeo na whetalai mai o Yehova. Ona wale ai e se atua I Israelu. Wa e awina atua ai e fesili a pele se pulo le atua o e kerona. O le mele e te le alui foa I le nā moenga ua e alua e ai. E o le a e o ti lava oe. Ona whai mai leo ia te ilato. Se tangata pe I ea le nā alua e whawheta ia te outou. Ma whai atu nā upu ia te outou. O na lātou tali atu ai lea ia te ia. O le tangata tau fulufulu, o a fusi fo ilo na sulu ngā titi le fusi pau. Na whai mai lea o ia, o Elia le tisepi lea. O na ia wina mai lea ia te ia o le taitai o le toa limanga fulu malo na toa limanga fulu. O na arua lea o ia te ia. Whauta foi. O lo no fo ia I le tumutumu o le maunga. O ia whai mai iai. Le tangata o le atuae. O lo whetalai mai le tupu. E te aluifo. O na tali atu leo Elia. Wa whapea antu I le taitai o le toa limanga fulu. A whai o le tangata o le atuao. I aluifo le afi mai le langi. E whao mati ai oe malo toa limanga fulu. O nā rui foi leo le afi mai le langi. O wha uma ia te ia malona toa limanga fulu. O na ia toi awina mai lea ia te ia o le tasita i o le toa limanga fulu malona toa limanga fulu. O whai mai foi o ia te ia. Le tangata o le atuae. O lo whapeona whetalai mai o le tupu. Ia vave o na e aruifo. O na tali atuai leo Elia. O whape antu ia te ilato. A whai o le tangata o le atuao. Ia aluifo le afi mai le langi. E whao mati ai o e malouto o limanga fulu. O na aluifo ai leo le afi e le atua mai le langi. O whao mai a te ia malona to o limanga fulu. O na toi awina mai ai le e ia o lona to o tolu o taitai o le to o limanga fulu malona to o limanga fulu. O na alua ai leo o lona to o tolu o taitai o le to o limanga fulu. Ua o atu ia, ma to o tuli o na tuli vai luma o Elia. Ua aio i autu I ante ia, ma whai atu I ante ia. Le tangata o le atu wae. Ia e alofa mai I lo unei o la ato maolo le to o limanga fulu nei o au na. Whauta, na luifo le afi mai le langi. Ua wha uma I ulua I taitai o to o limanga fulu e lua. Ma o la ua tai to o limanga fulu. Hao le nei, ia e alofa mai lo unei ola.
Ona fetalai mai leo le angelu o Yehova ia Elia. Ia ulua o ifo maia. Aua e te matau ia te ia. Ona tula ia ile o ia. Wala o ifo ile tupu. Ona fai atu le o ia te ia. O lo whape ona fetalai mai o Yehova. Ona ue au ina atu au na fesili a pele se pulo le atu o e kerona. Ona wale ai ea se atu e Israelu e fesili ai la na fionga. O le mea lea, e te le maliu i fo ai, i lea lava moenga ua e maliwa e iai. A o lea e maliu lava oi. Ona o tile o ia e tusama le a fionga Yehova na fai atu ai Elia. Ona solo a ia ne ai lea, o yo ramo e fai matupu i le lua o tausanga o yo ramo le atalii o yo se fatu le tupo yuta, a wae le aiso na atalii. O toi o mea a asaia na ia faia, e le tusia e ia i le tusi tala i nofua i ngā tupo Israelu,